Naosen von ho chu kakhel ding ahi, ati le. Ka anga chu ahin kho lhah u le. Kamu chu. Kei ti chun surprise hi vang. Vet jong kave ngam hih. Ka anga um vang a chu katuh in mun tom kave. Kap den hi ta. Genthei te kithopina dingin keinin, nungah Moimoi le, kin hiche sanga hin pan kala masa pen hon in, sopi u le nao te hon hiche, naosen damdohna teitei ding hin ibon uvin pan la soh kei utin, 10, 20 ahilou le 100, 200, 1000, 2000 kahepoi. Inei kham cheh cheh in hiche Pathen natohna ding hin, itcha lou hel in, inei kham kham ijo kham kham uvin pan la cheh ute ti chu kaga sei e. Amasapen tah in kanam mipite jouse keima Simboi in kajana salam kahin bol uvin ahi. Tuni nikho a ibol diu hiche video ahile, eiho Kukite nam sunga hin genthei hahsatna tampi umin hijongle tunia, thil kisoh, thilsoh kidang tah khat, eiho Kuki chate lah a soh kit tan. Hiche thilsoh kidang hi naosen chung ahin, naosen khohelou, chung ahi jeh in, insung khat le ni them in panlahna a, damdoh thei talou ahi jeh in, hiche video mangcha hi tunia hi kholhang hung kisam kit ding ahin, naosen khohelou khat ahung pen a, agil polanga um jeng kiti khat chu, pohnat um lheh ahin, hijeh a chu, nang le kei in tunia hi pan la khom ute tia, hiche video hi kihung sem hin hiche chungchang thu hi, naosen ahung soh a, ahung dammo dan ahilou le, eiho nang le kei banga normal tah a hung pen lou dan thu chu, kavei langa tou ka u ama naosen nu in jong ahin sei ding ahin, hiche thu chu isei masang uvin ipi hile amaho, insung mi introduction ti ding ham, amaho khatvei naosen min ham, anu apa min ham, ahilou le insung mi ijat hiuva, koi kho a cheng uva ham ti chu, amaho kiphon lhahsahna ga nei ute. Kihoi lai a, Elgam Ngaimuna hin kacheng in ko. Kajipa min le Manggoulen ahi. Kei min le Lamneikim. Naosen min le Chonghoikim. Kanu le kapa le san in aum hon. Amani ho tun lai a ahung hon tan. Chuchu amaho insung thu ahin. Ahile hiche tua mi jousen aga het nom pen hiche naosen hi, naosen hi, ahung pen a hi, nang le kei banga hi damsel a, hung peng ahilouvin, ahung pen a pat a hi ama hi adammo sa, sunglanga um ding gil khat polanga hung um a hung peng ahin, achungchang, details tah chu kin hoitah a kahet lou hin, nang le ken hoitah a het lou hin, hiche, kakoma tou anu hin, chuho thu chu hoitah a hin seipeh ding hin, hiche chu, tua hin naosen hi, phai langa kipusuh mother's care a khu, mother care a khu kikoi ahin. Anu in jong naosen mel jong, mukha behseh lou, ahilou le ahung pen a itobang ham, ahilou le tua hi ichan gei apha u ham ti gei a chu ahet lou hin. Anu jong tu gei a hoitah a chat thei lou lai. In a anu um a naosen le apa, hospital langa um ahin. Hiche naosen ahung pen a pat a ichan gei genthei ahin thoh uva, tuni chan a ichan apha u tam ti khat chu anu khat chu ga seisah ute. Naosen apen a hin kei jong chun kamu deh pon. Adom a hi kani ahin, kani hin naosen hi adop lhah hin ipi ti ahi ham, chuchu ipi ham, kamu kha hih e atin. Kei hin ipi hi jong, ipi ti hi jong kahepon. Chuche naosen hi adom doh un, achun un. Kei hi ka um in, kani ho akihou uvin. Chuche hin, haosapu, kapu hi kakou uvin atin, akakou uvin. Chuche chu akihou uvin, chutah a ten lhang langa kapu Khailun hi akou lhon in, kapu Khailun toh hin ahung, akihou to un, chuche chun naosen hi laiya Motbung a khu apui uvin naosen chu iti tin, ipi ti ham ti jong hi ken kahe hih lai. Nom tah chun in chun kangah in, ahung lhun jong a hi, ken jong ipi ti hi jong hi kahe chen hih lai. Kajipa chu kakom in atouvin akap kap in. Ipi ti ham ti jong, kadoh jong le eidon poi pon. Sa hin, kapi ho chu akihou lhu chu kangai lhi le le in. Naosen chu laiya hi kajo lou diu ahi ati le ati. Baby, mother care hilou le Shija a napui diu ahi ati le ati. Chua hin, ken naosen jong kamu lou lai hin. Kani hin, Boinu naosen namu tam eitin. Kakoma la umlou a iti kamu tam mo kati le. Ahin pom. Kamasanga chu ahung koi in, kapom in ahile. Aoi lang ipi ti hi jong chu ken kahet lou in a chun hong jong kahong in. Chua chu kakipom a katou, katou in. Kapi ho chu akihou, kihou uvin. Tua chu iti diu ham ti uvin, sum le pai umlou jeh a chun alung u kham in. Sum galah na ding chu la het lou hi jeh in. Kihou, kihou uvin. Kapi ho hi lhaina thei thei a khosunga hi. Holna thei thei a hol uvin kapu ho koma. Kihouna thei thei hoi lang lang chu aphet uva. Chua chu ahile hi tante, soh, soh, soh tante ati uva. Naosen hi pui chop jeng de ahi ati. Sum thoi hi i ala u ham khat hin tin, ani koma hi sum thoi ala uva. Achi jeng u ahi. Ahi, naosen chu puidoh te ti phat uvin. Naosen von ho chu kakhel de ahi, ati uvin. Ka anga chu ahin kho lhah u le. Kamu chu. Kei ti chun surprise hi vang. Ve jong kave ngam hin. Ka anga um vang a chu katuh in mun tom kave. Kap den hi ta. Chua chu kani ham kapi ham chu naosen hi ahung pomdoh kit in. Naosen chu alanga kipomdoh in. Akhel. Chua naosen ta thil ho hi apa in kon. Lou lekha kakivetsahna lekha ho chu asem tup tup in. Ama chu cha jong he vah lou. Ka um sung hon a chu iti kahou jong le. Eihou lou hi. Iti min thu kadoh jong le donbut talou va ti chu kap kap ni. Che ding ahi ti phat uva chu. Ama chu. Che tong o. Na dai chu na um. Che nang sem thei thei sem o kati. Achu. Chomkhat jouvin houvin. Ahin ve in, chua chun hung dingdoh in. Asem thei thei chu asem in, che kasem dan, lou lekha ho sese chu sem in. Hile kihung thei lou. Ajou ta ding ngaisah kha un te tin kasemsah in. Chua chu apotdoh uva hi, kei hin hung kile te un te katin, hung kile te ngai kanga, kanga. Ahung ta mong mong lou, kakol jing le. Um den din asei ve anti. Um den ding chu kagel jong le, asa kasa kit in. Sum le pai la umlou, i dam tia hung kile lhung a, ama hou jong le, hou chu sa chi tapon. Iti ding lou, he, kihe thei lou. Danga kanu le kapa um nau chu. Kakihouto thei hi, network umlou jeh a chu. Jingkah a kona hin kakol hon a le, network umlou jeh a kihouto thei hon mong mong pon. Jan ahi kon lang nilhah lang a hin. Kanu le kapa pat kol hi ahung in. Ahin kol hon le. Lei chu sei ding kahe talou. Iti ding ham jong kahe lou phat na chu. Kanunga hi kapen pon. Hen kanu le kapa hi hung kihoupi u katin kakihousah lhon. Lei chu sei, iti sei ta ham lou kahe lou. Iti ti jong hi ding ham jong kahe lou. Iti e ti ding chu sei ji jong kahe lou phat na chu kanunga toh kakihousah lhon. Ajinga kanu le kapa hung hung. Kanu jong adammo sasa ahung lhung a. Chua ma ahung lhun a jong chat thei valou, khosih avei kit na, jan hi chun ahung kikang doh beh, jan hi chun kikang doh beh beh mai. Tua jingkah ho chu Pathen ti jong kei koma hoi tah tah hi eiseipeh ji lou hi jeh a hi kahe jong kahe ji hin kol a le. Chuti tam ti le, hai ti hi lai, avat jep nalai ti bou hi eiseipeh ji ji u hi ken jong hoi tah hin jong kahe hi lai naosen hi iti da ha, iti ti um ham, iti um ham ti jong hi kahe hi e. Sum le pai ho lang hi ken jong i hoilai lai a hi alo uva iti ti jong asuhto ham ti khat cha jong hi kahet um lou ahi. Amaho hi hoilai a an aneh u ham iti ham ti jong hi ken imacha kahet lou hi. Ahivanga hi Pathen in eilungset jal in sopi u le nao muntin gamtin a mi in kithopi u hiche ho jal jal a tuni chan a hi naosen jong hospital a kikoi thei mai mai. Keiho dinga chu sum siki ga kineisa jong kihilou, siki ga lah pai ding na ding chu kihelou hi. Amaho mi eingailu ho jal jal a tuni chan chan a hi hospital a hi ka umpi thei ve. Naosen ahung soh a pat aboi dan u, insung boi dan le tuni chan a akimanchah dan u chu hiche chu ahin. Hiche naosen kijenna dinga hi hospital a apui uva hi amahon jong sum, siki cha jong neilou ahivanga chu bat le tham a chu 20,000 ham ahilou le 30,000 ham chu akipoh uva operation bol dinga chu che jing uve ahin. Ima jouse Pathen in lampi pi hin gong nante tia chu kineppina jal a chu che jing u ahin. Hiche operation kibolna dinga khu alhom pen a lakh 2 lakh 3 alut jengin hiche operation kibol dingin. Ahin amahon lakh 2 lakh 3 chu hoiya kila dam ti jong chu gel samsam louvin 20,000 30,000 ham hi batna ala uva che jing u ahin. Hiche operation kibolna dinga hi tugei a hi iti ti ham naosen ichan gei apha a ahilou le iti ham ti chu anu in jong tugei a ahetlou, anu in a um a, apa le naosen le adang insung midang ho chu hospital a um a, tia hi kimangcha uve ahin. Chule imacha bol thei kham, ikham kinei hit jongle chu, ken jong child line officer ho, child line officer chapang adammo ahilou le apeng phalou ahilou le apeng sol ti dam, adammo sa hung peng ho, vesui lang ho hi kakihoupi in, hiche officer, child line officer pa chun asei dan chu ahile, keiho child line langa staff khat Mother's Care chun kasol un, hiche chu doctor ho toh kihoutoh diu, hiche naosen chu doctor hon phatah a avet diu, ultrasound ho ahilou le ipi ham ho hoitah a abol diu, hiche chu naosen chu adamdoh thei ding dinmun ahi a le, hathu a ikithu uva, taona puma hathu a ikithu uva ijen diu ahi ti chu asei ahin, ahivanga vangsetpi a naosen chu jen theilou ding dinmun ahi kha a le chun nommo isah lou diu ahi ti chu asei ahin. Hijongle ima jouse Pathen thilgon ahin chule tunia hiche live video kahung bol lona hi, hiche naosen hi khohelou naosen, ateh lang, upa lang ahilou le ateh lang kiti dam, amaho chu ahinkho bei ta jongle aphamo poi ti thei ahin, ajeh chu akhang hoilai se amanchah u tan chu. Naosen hung soso a khohelou naosen khat, mi banga normal tah a hung peng hi kit lou chu, midang jat dangte khu adammo a hijongle anei jou jeh u le akijen jou jeh u khun imacha thu jong akihe behseh pon. Eiho Kukite hi mi nam genthei te ihiuvin, insung genthei te ihiuvin, hiche naosen kijenna dinga hi, hiche naosen min chu ipi tai? Naosen hiche baby Chonghoikim kijenna dinga hi insung mite hin siki cha jong aneilou hi, thengpen a sei dinga hi. Hijeh a chu hiche nang le kei, sopi u le nao, nang le kei ikithoh uva hiche naosen hi panlahna thei chan a hi pan ilah uva hiche naosen adamdohna thei teitei ding nang le kei khut na kingam e ti chu kaga seidoh hin tin, chule tunia hi imacha kham vang ahipoi, hijongle kaloi ho ti dam ahilou le nungah momo hi na, ama hi kei sanga len in ahivanga, loi le gol banga kakihou ji hon, het jong, mu jong kakimuto kha hon lou ahivang, ama hi gampam a China langa natong ahin. Hitia hi genthei ho hi imacha khamkham hi hijongle, keinin jong kajo khamkham a neocha cha pat kalah u ji hon ahin hiche. Tu chunga jong naosen hi titi aum tai ti kaja hon phat na kakihou mat hon in ahile, mi bangin tamtah tah kipe jou hih jongle hiche a hi pan ilah hon angai e tin, kakihouto hon dungjuia chun keini jong imacha kham ahilou vangin hiche 5000 hi boina neo khat beh a, ahiloule hospital a nache kom le chadon ham khat beh a nanei na dinga hiche 5000 hi kahin choi hon in ahi. Tam hih jongle nangnin kipah tah chu neina sanpeh ding ahi jengin. Hiche khat beh a choi ding. Mi din chun vang imacha hiponte hijongle, keinin jong kajo khamkham hon a hiche 5000 hi pan kalah hon a hiche genthei te kithopi na dingin keinin nungah moi moi le kin hiche 5000 hin pan kala masapen hon in, sopi u le nao te hon hiche naosen damdohna teitei ding hin ibon uvin pan la soh kei utin, 10, 20 ahiloule 100, 200, 1000, 2000 kahepoi. Inei kham cheh cheh in hiche Pathen natohna ding hin itcha lou helin, inei khamkham, ijo khamkham uvin pan la cheh ute ti chu kaga sei e. Chu chu. Pa e. Pathen in panpi jing. Momoi chunga jong kipa thu kasei in, ajeh chu ama hi nungah jong ahi nalai jin, gampam a natong hi a, genthei vaichate ahiloule aneilou khat kithopi ding tia hi, aman jong tahsan tah einei a, ama tahsan na dungjuia chu ken jong hoitah tia na katoh lele jia, kithopi thei thei kakithopi hon a, ahiloule boina khat changa chutia chu kakihou mat ji hon ahin, chule hiche Momoi jong Pathen in phatthei boh hen lang, chule hiche Momoi chunga hin naga sei nom am? Ama amel koi hi kahe hi jongle, mun chunga um in ken aman jong kei he hi jongle, ama Pathen in mapui jing hen lang, mabana jong ama jong Pathen in damtheina phattheina boh jing hen lang. Atohna lam hihen, akiheina lam a Pathen in lolhinna pe jing hen. Chule hiche video ve a koi tabang akithopi nom, naosen dinga panpina, amun a che thei hijongle gal a kona kahin kithopi nom e ti ho jousen hiche video screen a jong hi bank details hoitah a kahin koi ding, chutah le description a jong hoitah a kahin koi ding ahin, koi tabang gal a kona pan hin la nom, naosen operation kibolna dinga hijat hin imacha kham hijongle kakithopi nom e ti jouse chun, bank details kahin koi, screen a jong kakoi in, description a jong kakoi in, hiche a hi pan ilah teitei diuvin kahung temin ahi. Chule hiche video kibol hi mi atampi agelse um jin, hijongle lungset tah in hiche video kibol hi koiman ase lama gel louvin, aphalam jenga lau hitin, chule naosen damdohna teitei ding hin nang le kei in Pathen sungpumin taona toh thu in pan la jing ute ti chu achaina keiya kaga sei hin tin, chule naosen details hi injo, video aban ban lang le hetbe thei ahung um a le hin hetbe be diu hin tin, tunia ikimanchah nau ikihou nau chan chu tante, kakipah e.